kataman magaampon sa giraray na kamos akong namumutan na nagsunod, nag-utob man kang sa kong pulit na na at talagpadalit lamang na baga na turog lamang ang birin inang nagadan naki man sa niya ang naglapit na kumuana kan sa iyang kalagpaga mga anghel ang kaiba na isinakat sa gloria apostoles pa na naluluman ka tubang na sagpod pa kay mga banal nagpapanangis na nambitan kanda kulang kapungawan Maria kahamisan daing kasama inanin bibi na grasya sisayan mag-aampon pa naay sa samong mga ilo na sisay sa mong arangan lignisok at paghaputan ning sakit ning ano pa man sisay sa mong mag-aagaw hindi ka biyahe na mahal ikanganig daing iba an estela matutina mapag-ampon mag-anyaya mapagtukdo sa gabos pa ay yung sakit sukat ikaginhawa kisay pa kami maarang kan sa moyang kadaihan sa kasisay mga ladman maging sa mong pagkabuhay nay sa dagat din kapaitan pait na daing kasama sa mong pagkailuna anong iyang iginawa min puso mi kalagbaga nay kundi ka di na makita di ikaw ang mahal nag-aabot kami unyan mga alagad mong ulang kaniling sa mong kasakitan nay mata mo ilingoy lamang kami sa imong ianam pala Jesus aki mong tunay na agawon man giraray ang galag ni asin buhay nay sa labos na pag-alaman mantamantayaon ka na sa mamuraway na gloria bilog ang mga pag-ogma kaming mga ilong uya naay nilingyakan si mong mata dakol padai maisip ang sa inyong pananangis ang daghan haros mapaknip sa dakolang pagkasakit kadtong mga apostoles arin matagas na pusong matagas man
tagas nin bat-bat arogan, arogan, dumandadae matunaw, kung makita mapagmasdan, itong mahal na larawan. ang lawag pagkaliwanag, Katong hawak na mapalad, mapalad. Ang hamot na nawawarak, ang kagayon na nalabat. Ay, katong inangin Mesiyas, ang hiles sa kalangitan, nagaawit nag-uumaw. pag-umaw, kanlog mang daing kabarang, di na maisip itaram, ay na ay nin madunong nasisay man, tulos nindang sinaputan, itong mahal na hawak man, hawak man, Diyos na nindang pinahiran, ninlanaban sa mong mahal, ay na ay, kamot bitis pinaghadkan, balakid mga may sakit, na duman nagraning pirit, raning pirit, na anan nagtatarangis, sa sakit ang nagsalihid, ay na ay, anog na di maisip, haros bilog na banwaan, Napaduman na nagdalaw, nagdalaw, ang narong panong marahay, balakid pang kahibogan, ay na ay, mga tao sa lansangan, sa mabugtakan kansapot, ang birhen inilig tolos, inilig tolos, saro-saro pinadolo, kadtong mga disipulos, nanay, anang mundo sa buot, tulos na nindang pinasan, itong mahal niyang bangkay, niyang bangkay, balakid kabalakidan, ang tawong nangag-iilaw, nanay, sagod duman sa linungan, sukat manipag na lasta, yatong tawong gabos na, gabos na, milagrong magaya-gaya, Diyos na poon Ama, naay, panilubong si Maria, pagamandai mabilang, ang kandelang pinagsulan, andoros nabing kusog man, ni saroday man lamang, nanay, dumanday din na pagyan, duman sa sarong aldeya, nahit semaning lagwerta, may kalot na andam sinda, palolob na talaga, naay, sa bangkay nin Birhen ina, karaas to dumatong na, sa lolob na talaga, ang Birhen pinugtat na, kadaklan
nagpakakita. Ay naay mundo pungaw sabihon pa, sa indang pinagsamnohan, itong magayon na bang naukay, naukay. Ilina og tulos naman, asin sa indang tinakpan. Day, karatong gabong na andam, kan matapos ilubong na, ang bangkay ni Birhen Ina, Birhen Ina. Nangagpuli ang iba man napapada. Sa lubong aning maugma, duman sinda na nambitan, ulay nakaporo-po ngaw, oro-po ngaw, tudok sa puso sa lamag, Di buot sindang halian, ang sa Birhen Inang bangkay, na sinda makadangog man, boses na paayaw-ayaw, ayaw-ayaw, din mga kaanghelesan, ang tanog daing baingan, naay daing patod ang pag-umaw, na duman sa pinaglubngan, igwang hamot na sumungaw, sumungaw, hamot na di ano lamang, nakahali na kaumay, ay naay kan sa indang kamundoan, siniyasat binilang pa, matodonong nagabos na, gabos na. Sagod apostoles niya, ang taon edad nin ina, ay 70 may duwa, kan matapos na ang bilang, na mahustong tulong aldaw, ang sabihin pagkagadan, lumaog sa hawak naman, kalag na urong kamahal, Stereo yan. iyon ang pagkabuhay. Stereo. Sige. Virgen Santa Maria, Maria, anawak ang kalag niya, isinakan na sa gloria, nilang ilis na gabos na. Ama namin, sumasalangit ka. Ano nang malamang pagpasabi na kaya mo sa nalabot sa lawapan sa langit. Yun na kami kakanis araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala. Araw na pagpatawa namin sa nagkasala sa amin, o may tuwas ko sa dyan kami sa lahat ng masama. Abagin mo, Maria, na pagkakas siya, pagkakas sa iboto, pinagpalis sa bayan, pinagpala ng may anak na sa Jesus. Ang Diyos pa lang, makasalan po ang matay. Amen. Abagin mo, Maria, na pagkakas ng gasya, Panginoon Diyos na sa iboto, pinagpalis sa bayan, pinagpala ng may anak na sa Santa Jesus. Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ko ang matay. Amen. Abagin mo, Maria, na pupuno ka ng gasya, Panginoon Diyos na sa iboto, pinagpala sa bayan, pinagpala ng may anak na sa Santa Jesus. Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mga matay. Amen. Abagin mo, Maria, na pupuno ka ng gasya, Panginoon Diyos na sa iboto, pinagpala sa babae, pinagpala ng may anak na sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Abagin mo, Maria, na pupuno ka ng gasya, Panginoon Diyos na sa iboto, pinagpala sa babae, pinagpala ng may anak na sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagin mo, Maria, na pupuno ka ng gasya, Panginoon Diyos na sa iboto, pinagpala sa babae, pinagpala ng may anak na sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Abagin mo, Maria, na pupuno ka ng gasya, Panginoon Diyos na sa iboto, pinagpala sa babae, pinagpala ng may anak na sa Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan ngayon at kung mamamatay. Amen. Abagin
Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos mo sa ibod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala ng iyong anak na si Jesus. Ayan, gusto na ng anak na lang po na tayo. Aba, Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Diyos mo sa ibod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan niya kung kami mamatay. Aba, Panginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Mama, sila na sa mga tao. Panginoong Maria, pupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos mo sa ibod kang pinagpala sa babaeng at pinagpala ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan kung kami mamatay. Amen. Iwan natin sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kami sa unang kailangan pa sa walang hanggan siya. Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga saligtas mo kami sa apoy na impyerno, ang iyong kaluluwa sa purgatorio, ang iyong kaluluwa sa purgatorio, dito na kailangan ng mahal na awa. Inatubang man ng God, ang Birhen inang mapalad na kaugmahan bakong makan pag-umaw daing liyat ay na ay Santissima Trinidad. Awit. Aros daing pagdaranggan pag-awit pag-umaw ay na ay na ay na ay pag-awit pag-umaw kanog mang daing kabarang matawo mga korong angelical ay na ay sa langit kamurawayan. Oh, binukod ko na yan. Ha? Apa rin ha? Sige. Sinabat na nga ni siya kan ikaduhang persona na ay na ay kinugustolos man sanaan pag-umaw sabihon pa ay na ay ni Jesus sa Birhen ina Duman sa kaibagawan ng langit na palasyakawan may talagang tutukawan sa daan ng naandang ng Diyos na pagurang kami na talaga tutukawan ni Maria na ay ano kan dumatong na pinatukaw tulos siya sa tronong makauugma Duman na ni ginabingan ginubingan Inubos na ko mahana pinarugpas sa alkaw na Pinakurog pa sa aldaw itong planetang buwan. sa iyang tinutungtungan. Birhen na ipinutong itong tagduwang dito na gayon ba'y sabihon liwanag maliwanagon baka susulang Sharingan pag... Ama namin sumasalangit kasambahin ang ngalan mo ka sa aming kaharian mo sundin ang loob mo dito sa lupa para sa langit. Bigyan mo kami ng gawin sa araw sa mundo. Abagi na ang Maria na pupuno ka ng grasya ang Panginoon sumasalibot kang pinagpala sa babae na pinagpala naman ang anak ng Jesus. Santa Maria ng Diyos, kailangan mo kami sa lahat ng mundo. Amen. Abagi na ang Maria na pupuno ka ng grasya ang Panginoong Diyos sumasalibot kang pinagpala sa babae na pinagpala naman ang anak ng Jesus. Santa Maria ng Diyos, kailangan mo kami sa lahat ng Panginoon. Abagi na ang Maria na pupuno ka ng grasya ang Panginoong Diyos sumasalibot kang pinagpala sa babae na pinagpala naman ang anak ng Jesus. Santa Maria ng Diyos, kailangan mo kami sa lahat ng Panginoon. Amen. Abagi na ang Maria na pupuno ka ng grasya ang Panginoong Diyos sumasalibot kang pinagpala sa babae na pinagpala naman ang iyong anak ng Santa Jesus. Maria ng Diyos, kailangan mo sa lahat ng Panginoon.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos na sa bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Diyos, panalangin mo kayo mga salamin ngayon kami namatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos na sa bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Diyos, panalangin mo kami mga salamin ngayon kami namatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos na sa bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Diyos, panalangin mo kami mga salamin ngayon kami namatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos na sa bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Diyos, panalangin mo kami mga salamin ngayon kami namatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos na sa bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Diyos, panalangin mo mga salamin ngayon kami namatay. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos na sa bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, na Diyos, panalangin mo kami mga salamin ngayon. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa akin ng impyerno. Ang wain mo mga kaluluwa sa purgatorio at nangailangan ng iyong mahal na awa. Aba po, Santa Maria, ang Reyna, ina ng away ko, ang kabuhayan at katagisan. Aba, pinanaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawag namin at pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubugto, kabiningan namin ang aming pagtangis dito sa lupang bayan, kahapis-hapis. Kaya ba pinipakasip ka namin, iminan mo sa amin ng mata mong maawain at tumatapos siya rin pagpanaw sa amin. Ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Siring ang pagsabi daan ni San Juan Evangelista na sa Apokalipsis niya halimbawa pagkakita kan putungan si Maria. Tara sa magubingan ng Berhen ay namorta ka na. Anin bitoon makikinang sabihon pa ang kaugmahan. Bilog na kalangitan. Naduman ni pinahayag sa gabos ipinatalastas na. Anin Santissima Trinidad mga pag-umaw na labat. Sa Birhen inang mapalad. Ang ulay ni Diyos Ama, tara aki kong mamana. Pinakapano kong grasya siminunod not utob pa sa pagbuot kong gabos na. Ang Diyos aki nag-umaw, tara ina kong paladan na. Ay nalain sa babaying anong kaiba sa kasakitan. Ay pagsakop ko sa kinakban. Itong ikat ng persona at pag-umaw kay Maria na. Tara mahal kong esposa, kiraray minamahal ka. Dinig na daing kasama. Nagdurungan na mag-iyak itong mga hierarkiyas na og manabak kong hamak tara sa agraryong maliwanag. Min Santissima Trinidad. Ayan o, kan matapos na pag-umaw sa Virgen sabi yung pag-ugmang pagaya-gaya. Din langit no Arin isip na alang kau dumanday matik bahana. Sisay makakapagtaram inabot na kaugmaan. Ang Serafines na anan. Day sukat makala, day masayod ni tila na. Sayot. Pag-ugma day kawasa, day makahalimbawa. Digdil sa ibabaw nindaga. Hindi kaya matalasta sa mga tao na pahayag na. Itong mahal na pagsakat Asunsyon bagang mapalad. Kadtong ina ni Mesias manggising na. Itong apostol na mahal na si Tomas ang pangaral.
Ay, mag-isip mo tayo ng bata. Siya nga di siya lamang andi nagpagkitang tunay. Kan sa birhen na Kayaan kaniguan makita ay umarugmana. Ngani kitang mahirakan mag-umaunin makayanan. Sa birhen na inang mahal. Ang kahoy sa Jerusalem marambungon daing siring. Ang sangaan mga anghel an tuon an inang birhen. Ay hulit ang inang birhen. Nananok sa himbong nagkakaturo. Magbalikwas kagumios, mong isipon padagos. An mga herak ni Jesus, an mga sala bayaan, dayaday na pagpaabaw, abaw. Pampon ka na marahay, sa buo tumawag ka man. Sa birhen nakagurangnan, kaya nagsakat sa langit, ining Reyna Imperatriz. Kitang hamak na masani, paampunon na masakit. Sa balang mga panganib, siya man nganing totoo, burabot inherak baga. Minatabang minakaldakan umarang paampon pa. Si Isay man na may sala, siya man nganing totoo, arkaning testamento. Kudit mananaog ito na nagpugot kadtong payo. Holofernes na malukbo, inang katubis, tubisan, dai na di kanin ka, asalaan. Siyaan sa tung arangan, na apuron banggi aldaw. Ngani kitang kahirakan, mahirakon nagayo, sa kisay paman na atawo. Burabod siyang totoo, nangunog-kunog na gayo. Ang mga taga-impyerno, siyawan intercesora, kan mga aki ni Eva. Kitang nasa kasalan pa magbalikwas, pagsulsol na. Paampon kita sa iya, panta. Kita patinawanin Diyos kadikit na aldaw. Anako, pinautang paninbuhay, pagsulsulan ikompisal. Gabos tang mga kasalan kita, maghuna-huna na, nin pagsulsul nin salata. Dagdagan ang penitensya, ngani kitang makaiba. Sa langit, sa Birhen ina, dahil taman na araman, ang oras in kaga adanan. Pagkatong daing pag-aram, itangis tabang di aldaw. Gamostang mga kasalan. Yan urog karahay, digdi pag-isipon, tamana. Naanherak daing kabarang nin Diyos sa kalangitan. Kan misteryong kamahalan. Kristo na huli sa sala ng tao ay dumahalon totoo. Huling gabos na Kristiyano, inig pa
karupitan nin mga Hudiyong palpal na sa indang kaugalian magdaya gumibong lalang isay man na padusahan. Halimbawa kadana sa indang ilolobong pana. Sa kalokman iniibang kasangkapan gabos na. Kinagadan sa may sala. Ini ginawi giraray nin mga Hudiyong palpal na ilinubong ninda naman ang gabos na kasangkapan ni Jesus sa pagkagadan. Sabihon aki ni Diyos. Itong binadan sa cross. Itong pinaglobngan kay Jesus na kagurang na sa indang pinagtambunan na sinduman sa ibabaw. Tinugtukan din simbahan. Pangaran ng gagabos yung simbahan ni kaurihan na padagos ng mga langkas na buot. Nauripon ng demonyos. Doon kay tungani manday na sukat magiaw na isay man na binunyagan taduman may sadyang bantay na mga Hudiyong palpal. Mga lugar na ito binihag naning totoo. Nihading si Constantino. Asura ni makamtan itong mga santong lugar na pag-og madaing kabarang ni Constantinong Paladan, emperador nin Bonyagan. Sa Jerusalem nagsadya kabot niyang makita ang cross kan mga salata. Amabot niya ng gayod kaning reynang mabuot na buot mahilig padagos iyan mahal na Santa Cruz sa Nakansiya sasuya dumatong na sa Jerusalem na sadya na pinakauro o si sa kahoy na daing kasama sinakop sa Ay bagos sukat na makuhan kung sa inbagabog takana kan mga Hudiyo palpaltaan sa indang tiglobngan tinogdukanin simbahan. Imperatriz Elena na pinapon gabos ng mga ideolos hinda duman sa templong meskita. Pinaglaglag na padagos itong simbahan ni Venus na ipinatuki ang bolot si pagrarong inabot mahal na lobo Katahit man sa na lamang katong mahal na linog na Jesus na kagurang nang duman nga ni mamot butan ang cross na kinagadanan. Tulong cross iyong nakwa sa kodro tulo ka iba na alaga di matudan panin tawong mamidbid baga ang cross ni Jesus na Ama. Tulong krus na kung pagmasdan sa raman kalabaan siring man ang
sukat na mitbiran, an ki Kristong kagurang Anay si panagayo kay ning rinang inihono. Inulayan na totoo si San Macaryong Obispo sa Jerusalem na templo. Ang napasabong sa inda sa obispo ni Elena na duman may sarong senyora masakit na pipinal na mapapatdan ng Saro-saro ginawa. ikinahang itinuta sa daghana. Ang tulong cross na tinudan ang duwada man lamang ni nagtaong karahayan. Kundi itong krus ni Kristo na itinubos na gayo na kan iyong madota ito na umayan na totoo itong nagpinal na tawo. Gabos itong nagngalas na mga tawong nakakita na milagrong daing kasama ning Diyos kagurangan ta sa nagpinal na senyora. May saro naman na gadan na ilolobong na lamang na idinoon ninda naman ang krus ni Jesus na mahal ang gadan toros na Dumananit buhay. piraninda ginaranin gabos na cross na orog tog may sinapog sa salata nin ikaduang persona. Tolos sinamba galangan inomo pinagloda na pasalamat nindang tunay sa Diyos namang mahal digdi sa ugmang kinamtan. Nagpasuway-suway sindan mga doktos na iba na anak ko nanong kahoy bagata day nano daninda ang Santa Cruz na maugma. Ulay nin iba olibo palma ko ng ibang doktor na sipres kun si San Macario pinagkabilogan kadto iyo ang kahoy na Kahoy na urok sentro. togman hirak ibinungan parong an hamot niya nakahugas nakakalda sa kasalanin gabos na. Kasala kasin kay ba Santa Cruz din sa tong ama na apat na pa kong maugman sa kamot asin bitis pa ni Jesus kagurang Ito ba kung pahayag nin mga santos propetas na naining pa ko ay apat na ibang doktos na pantas iyong nagsabi nagsurat. Urog na saksi iniho ang ina ni Constantino na apat na pakong totoo aso ipako si Kristo kan malulobong Naso nga rin Diyo. ako ang krus ni Jesus na ama na nin Emperatriz Elena pa ko na may halaga binaliwat ang gabos na. Milagrong sukat pagtakhan ang mga pakong tinodana kadikit man siring kahaloy na aldaw sa kalot na pinaglob Ang nga. mga pakong nahayag hindi mas asin gestas na pinagtaklang itong anas lang sanang magburutas na baga dagang matagas. Pinahal na totoo kan ina ni Constantino na ang pako ni Jesucristo sagkod sa Sacro Madero nin para Ang tubos sarong na pakong tao. duduman sa karpentas na banwaan na minamahal ning kagabsan na kon pinagpipiestahan
klabo santo ang pagngaran. Ani kadua sa kabilang pako naurog ka mahal na. Nasa simbahan sa Milan San Carlos ang nagkahang. Kan pagdalaw Tatlong niya pakong duman. magmay kinahang tolos daana. Nin Imperatriz Elena sa maugpang diadema. Ninbugtong naki niya. An olay ni San Ambrosio pakong ikapat ni Kristo na ipinaapon totoo kan ina ni Constantino sa dagat sa Uri sa bagyong Adriatico. naglakaw banwaan bagamat tunaw na. Na kaya inapundumanan pa kung batbat na mahal. Nganing iyong magpahuraw. An olay nin mga doktor sa pakong ini ni Jesus na pagkaapon na matapos sa tubig dai naglunod. Milagro nin amang Diyos. Nganing bako pa kung mahal na sa dagat itinapon man na. Nasa Paris na banwaan sa templo orog kamahal ni San Dionisio banal. Karan pa kung maugmanay sinangkap sa diadema na. Ni Constantino kadto pa inidaadaing iba nasa templo sa Roma. Nakayaan kaniguan ni Simon na binonyagana. Umawon pasalamatan ng Diyos na kagurangnan. Kaining hirap na mahal. Ganyan sa tuyang hagaron umapod nin matoninong no. Sa Diyos na maugayon tangani kitang agawon. Sa sala na balakidon. Umarog mangyanig kita ginibo ni Santa Elena na. Sa paghanap na makita kasangkapan nagabos na. Isinakop sa salata. Sa tuman na pagpilitan mga gibong kabanalan na. Mamibi sa bangyal daw nganing dahi masalaman sa dalaning katanusan. Matabang kita umarang sa inang birhen na mahal na. Manta siyang paalawan tangay kitang iarang sa Diyos na kagurangnan. Ang olay ni San Mateo sa iyang ebanghelyo. Di masalang totoo na nga Yesu Kristo, mahilig liwat digdiyo. Sa iyang paghuhukuman ining bilog na kinaban. Kundi dahil naraman ni Simon na mga banal, ko na rin oras o aldaw. Alagad di masala pa ining pagpadigdi niya. Sayang sinabi na sa mga santos propetas, katungal daw na inot pa. Na kaya iginuhit pa sa pasalmos ni David baga. Nahal daw kung dumagong na mariribok dugos sindan, daga asin langit pa. An si Moises tawan sampulong tugon na mahal. Ning Diyos na kagurang ng katakot-takot anulay, duman sa bukid sa Sinai. Biklom na daing kabarang kikilat daing pag-ultan. Ang daguldol siring naman ngari-ngari ng matunaw, ang bilog na kabukiran. Na kaya inipakita nin Diyos sa mga salata. Matalas-tasan ng nanay kung nutubuon ninda, nintawan tugon niya. Kung duman sa pag-abot ki Moises kan pagbuot. Dakulang makatatakot na ang ipinakita nin Diyos, duman
sa sinay ng gayo. Kurog pang kagiram-giram kun kita liwat hiligan. Nakita ng paghupukan, kwenta kita hagaran. Sa tugon ko nagutupan. Naduman ipahayag ng sa bilog kaning kinakban. Tunay na kapangyarihan na nurong nakapagsikan. Yung Diyos na magkakamay. Bako ng ababang buot na ipakikita ni Jesus. Nasiling kay tuminog kaso ipako sa krus. Din malulubong o Diyos. Ang matang makatatakot, ang lawog panonin ang got. Sa kanan bitbit mata sa kamot ni mabang bagsiko na Diyos. Espadang mangirhat tapos. Aldaw na buot mautob ni Jesus na aki nin Diyos. Pagbawi ng marurungkot sa naglalad ng got. Haloy na aldaw rimimpos. Kaduman nga ni dain ng misericordia. Tang pangangatan niya sa iyang pagkahustisya. Paghuhukom sa gabus na. Nakon nini dumatong man panahon talagang aldaw. Sa daga sa kalangitan sa duro sa kadagatan. Dakol na tadang malataw. Makikita ng totoo mga kumetang iniho. Kung matatapos na ang mundo ang gabos ng mga tao, mariribok ng totoo. An aldaw na mabana ang madiklom nin bagang hamak. Ang silang asinliwanag, kulang aning nanggat, dugo iyo ang Ang kasunat. bitoon na gabos na lain-lain na planeta. Magrumirong tulos sinda, singaning mag-iiba. Samuktakan daaninda. Nagaro na nahuhulog sa dagaan mga astros. Uli sa dapulang linaw ang mauyaso na hayop. Sa banwaan maglalaro. Ang gabos mga goongal sa makuring katakutan. Ang ipahayag na tunay sinyal na mga karatan. Kang sa indang pagkabuhay. Sa dagat man magbabangon ng halangkaw na alon. Pangangirat ang hugong daga-daga nagitong-nitong. Haros kahuban kanalon. Sa doros madadangog man ang dakulang karibukan. Nabaga nang aggigimbal ang kabaing o kabagay. Ersitong naglalaban. Makatakot ang kikilat naguldol horog karikas. Ang limpi na marakpatak mga bukid bulod lantad. Ang gabos mga aglalaan. Ang ribok na kawasa kan mga tao sa daga. Ang takot ko na di makatarang ang hila. Mawawaran ang nauna. Dai makatultol mayo aki magurang sa mundo. Ang magkasiman kristyano magdiriwal na gayo. Kay buka na tito. Kundi nga ni tadai pasukat ikahura sa ta. Labing kagirang-girang pa sa mundo kung tumungan na. Yang tawong Yung masiwawa. palpal na malobo magdaraya na totoo. Marupit makuring gayo kampunin mga demonyo. Pangaran antikristo. Olay nin kamaisipan iyong nagsabi nagsaysay. Ayan sa tribo nindang hindang kanan. Kan malobo na kaiwan. Araksot nga ning totoo ang dugong pagiging tawo. Nangangidami niyo sa kasalan na insisto. Nagikan sa sakrileo. Kung iniipagbados na nindaing palad na ina. Danay mangingirat siya balakid at makikita. Matatakutan niya. Danyaday magbuhat-buhat iyan inang daing palad. Paguntogan ngirat kaya daya sisindak-sindak. Kung inyo iyan maluwas. Iriiyoan silay-say sa apokalipsis ni San Juan. Sa panahon sa inutan hayop na kasiwahan. Labi pa inihong Turog sa palpal. hayop na tunay kon siya mapagmasdan. Makatatakot matanaw pitong payo sa pudsungan. Hawak niya sa ro lamang. Duman na halimbawa kaning marupit na dila. Sa kapangyarihan na kulang tangayin na maniwala. Ang tawong lulong sa daga. Siring ang
Ayon sabing pahayag ng mga santos propetas. Iman na sinurat kan mga evangelista. Sa Evanghelyong maliwanag. Ani man ay tutugutan ng Diyos kababayaan. Huwag ang mga nangangalasan sa iya kamakamakan. Yaman sa kadagatan. Ang mga pagmilagro tatabangan ng demonyo. Siya man magkakabayo, umating sa mundo. Makahalian malukbo. Mga hulit niyang anan madaya di katanosan. Mga maraot na lang ibantog sa kadakan. Ang gabos niyang kaiba magbabantog na propeta. Pagamosan ng gabos sa mananing kumuyon sinda. Dali sa tugon niya. Isay man magsusuhay isa sa iyang pagbuot man. Tapos yan salita siya sirin sa mga tunay. Itong magkukuyog sa gibong bakong matanos. Alainan ng buot nga ni daing tabot ni Diyos. Tulong taon yang hayop na tutugutan ng Diyos. Ulit Bicol no at matungan lolo sa Elias at Naininggo ang propeta hulitan ang gabos na. ganun ni Oblas ang bagan hawak asin kalag ka. Tawag gikan kay Eva. Iniyaw kon may sihanin Antikristo na kalpal. Sinda naghuhulit man ipapadakop sa kaaram. Aram sa iyang papupugutan. Gigibuhon pa sa inda kan malulubong masiwawa. Sa iyang papangupayag sa plaza. Plaza, Bangkay duwa. Gani daang makasayod ang tawo na daing buot. Nanang matanos ni Noy na sa gabos ni Elias sa sineno. Masa inda imagkuyod ang tawong maluyang buot. Kung makita ni gabos Diyos sa yung dating kasi tolos sa mga Maniwalang totooan sa hulit nin Antikristo. Ang habing si Jesu Kristo an olay iyo iniho. sa ulo ng dayon sa mundo sirikaning tao. Santong Diyos ay konsukat, anggot mo na naglalaad. Sama sa imong alasin mo Isa'y daw makakasangga kansi mong pagkahostisya. Iningan niya yung dusa sa mga taong gabos na sa mga daulang sala ninda. Pagaman ipagagadan iyan do ang mga banal. Say kapat sa nangal daw mabalik na mabuhay. Sa Diyos na nakabutan. Mahilig man totoo sarong arkanghel ni Kristo. Magdalaw sa maloob, pupugutan man kayo. Ang Antikristo. Ini iyong magsasagsasaysay sa surat na papalaman. San Miguel na kapitan, prinsipe sa kalangitan, mapugot sa sungayan. Asin kun bagagadan naan malubong basang sana. Sukat man magliwat na natutulog sa iya. Sapat na ulit Asin naman tutugutan ng Diyos ang tawong anan. Ang mundo bago matunay pag-alton lumisman ng apat na pulong aldaya. Kaya ini itutugot sa tuya nin Amang Diyos. Ngayon mo sa balagalos magliwat kitang buot sa mubong akong tanos. Sa dakulang kalulungan gibot ang kapalang kawan. Dahilan sa kayamanan ng iba mga palpal, magliwat Tulog kagulayan. na nga ni ang tao kon malugom na sa bisyo. Manores San Pedro ay sakit ng togos, nagali na mabago. Ora
Gawas dahil mapauntok kadikit di mapaturog. Dahil mapakuneta mo at sa graray nilinitin mo. Papuhan o Kung malo. mautob na anal daw na talaganin kaglalang. Tulos naman ng bubuksan sa nakulang kaangkutan. Palusahan gaing kabarang. Naguldulinting mabangis, kikilat makasakit, sakit. Andoros bagyong marinis, inugong-ugong masakit. Elemento sa tubig. Ang daga malitong-litong maglinog marigon. Ang hayop pangaya mo nagtatangis magtatahon. Sindakuli sa panahon. Huli sa panahon. Sa langit nga ni bagikan, kalayuan inooran. Ang nagaharos pa ubang tutungon na pasakitan. Pasakitan ng mga tao Kung kagabsan. maubos na mapuksa bulawan yaman sa daga. Kalayuan may ibagatulong malay tada. Hayop na yung madadaya. Antore mga palasyo, harong sadyang edifisyo. Na pinapawag sa mundo dahil pagsalang Totoo. totoo. Ang gabos tang minamahal digdi ka ining pinakban. Sa gibuot kadurosan tundutong daw. Anong sanang Ang matutunan? matatada lamang tao anuman na yaman. Ano madadayan kauragan kabawan? Ano pang masasabi? Ihosafat kapatagan ang trompeta hahayupan. Na pumukaw sa kagabsan siya sa lahil na mahal. Siring kay niyang ulay. Bangon kamo mga gadan, pangagdulok kamong anahan. Sarang kaw-kaw Sa kagabsan. kagabsan. Nakagay kaming Moses makagiram-giram linti ang baga kabarang. Mula sa kalangitan, sa impyerno kang kalagnan. Nagkapulang Minsan magsuro-suruhay to lang sa hawak na tunay. Masasaro masulit man na dahil magpagkulang. Ninanawan Ang kasangkapan. gamos ng kalagbaga malaog tulos man sana. Hawak man niya Magsasarong Diba? Sa pag-umaw o Asin pagdosa. duman magsumpaan ang hawak asin kalagman. Tawa ng mga sakantarayan ng mga balay. Dayag. Kung buhay na nganing anan ang mga tawong kagabsaan. si Jose para kapasanan magtitipon na Duman. Sino yung sabing tinukdan? Gumandain ang magurang dainin aking saradang. Tumalong tuloy rin ng tawang kagabsan. Sa dagat mabubuhay. Arayo ng anan malulukbo asin banal. Paglain-lain man kundi sa pagaling sa bata kayan makasaklan. Ang hawak na mapapalad kan mga banal na hayag. Ang hamon ang mga kwarak, huwag nilang magdamaan. Na kung inimalain na ang makasaklan gabos na. Mahilig tolos man sana si Jesus kaburang ng mga anghel na kaiba. Naman magsusunod ang gabos na mga santos. Nainginis at itatagos kantong bayayan ni Jesus sa matatanga sabot. Na duman man nakaiba ang Birhen Santa Maria. Siguro nakakita sa pagsakop sa gabos na Jesus kagurang ng Ang Mesiyas na magayon nin gabos pagtatahawon. Katahilan inang buwan sa hali nagtutong sa maputing panganoro. Sa panhihilig na sayod nanginginot ang Santa Cruz. Kalasay ni Jesus sa ilulaw ni sa marupit na Santa Cruz kung mahiling manin tao na makasaklan. tulos pinagtatagilan sa dahil pagpakinabang. Mungan ka naroon mo. Kanaro na guman. Tara naggagaya-gaya na uugmahan nakikita. Mga banal na gabos na
dumatong na duman sa bahay nila pagkukumaan. Nalang kautulos ka na matukaw, sa mahal na tutukawan. Sa kataid naman niya tulok sarong trono na andam na. Tutukawan ni Maria, duman bagong abogada, kamuktakan hindi na. Kundi saksi siyang tunay matalikod sa makasalan. Mga taong masumbikal sa ulit dinagtanan. Mga taman, pagpasunod niyang marahay, na duman sa tuon naman ni Jesus may nataray-tay. Kagduwang taburete man na talagang Ikutin mo nga si Sir. tukawan ng apostoles na Itong 10 kadua mga apostoles niya. mayroon pa mag-aaga din padusa sa mga taong hamak na. Ano pa ang mga banal sa tuonin dabog takan. An malubong makasalan tagang Mr. ng banwaan sa walaan kayo. Kairiban nindang gayo ganid nin mga ganid ang mga demonyo. Santong Diyos na Dominio, si ito magang tao, Duman yan mabubuksan ang libro nin kabanalan. Naman ang karakan, hilang kang kaugalian, kaya gaduman. Mayroong taong anuman hilom na daing kabarang. Duman nga ni mabubuksan tan, labis ng masagyan, ang naman surat man. Minsan naman makasalan marupit sa karopitan. Kandik di nabubuhay ko nagsulsol ni mabansayan. Nakikita nga ni Kaduman duman. na usisahon asin pa sisiya sa ton. Ang gabos kang gibong hilang mga olay ginong. Para kung mausi sa nagabos nagibogi-botang. Mga banal na gabosa, iniyang olay niya. Benite, benedicti patris mei, et percipite regnum celorum. Madya mga katuod ko na pinaraan na totoo. Sabi ng mga kang tananindo, Nagmasa paraiso. Madya sa indo ng kamtan ang langit kamurawayan. Mahal na inandan ang akong orog kamahal. Ang mga sosoban. Kung matapos ining olay ni Jesus sa mga banal. sa sayang namumutan sa wala malilimuliman, sa gabos na makasalan. Anggot na daing kasama, lawog niya namumula. Ano nangyari? Nakatatakot makitan sa iyang mga mata. Kikilat bagang kasama. Natulos ito kurahaw padusang kagiram-giram. Sa tubang ning kadaklan ni Jesus sabing halangkaw, inian pagtataram. Ite maledicti enignem eternum. Aharayo ngunyan kamo sa kuya na malolokbo. Palasan kamong tao malapason na totoo. Marupit palpal na gayo. Akaw na sa indong kamtan, ang impyerno na banwaan. Kagaman ay naandam sa induning jablong na duman managkagura. Sa dakulang darang anggot kan pagtataram ni Jesus. Nagudol bagay tingno dakulang makatakot. Ang boses na labing tanog. Mabubukangani naman ang dagang tinutong-tungahan. Ano sindang anang sindasin jabluman. Marupit sa karupitan. Duman makagat-kagatan na maghihilahilahan. Sumpaday katapusan kulog mga kasakitan. Sakit sa likod makulang. Nagibo na iniho ni Jesus sa malolokbo. Alokon to ang mga banal na tao. Duman sa langit, impero. Labing ugmang gaya-gaya mga hawak kalag ninda. Ang mga gabos Diyos mahal na iyong ginulinda sa Santong Diyos ikalamang ang banal sa mga banal. magampon sa marahay pagbangbangs man sa taong ulong na palpal.
Bicol. Tara kagurang ng Maria, pinakapanok kanin grasya ang kagurang ng pagdisyaon sa iyo, pinaurog ka karahay sa mga babae, kabos sa singurog karahayan sa imo aking si Jesus. Hindi nga alam mo boso. Patay na nga. Tara kagurang ng Maria, pinakapanok kanin grasya ang kagurang ng pagdisyaon sa imo, pinaurog ka karahay sa mga babae, kabos sa singurog karahayan sa imo aking si Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos kami makasalang Panginoon, garan niya mo awag pa. Para kagurang ng Maria, pinakapanok ka ng grasya, ang kagurang ng Panginoon sa iyo, pinaurog ka karahay. Sa mga babae, gabos sa sinurog karayan sa iyo, aking si Jesus. Asa na tao? Tao. Sa mga tao? Ano sa iyo? Mga tao. Yung iba, tao. Sige na. Kuya, pababait mo. Sabihin mo, hindi pwedeng hindi bumaba. Andun sila Kuya Arnold sa baba, sa taas. Sino? Sila Kuya Arnold. Oh, Saan? Sa taas. tawagin na ito'y blessing. Kaya nga, pababain mo. Nasa taas. Isang bisis. Teka, tawagin ko yung mga anak ko. Tapos na ba? Oo. Ay, sus po. Tao na lang yan. Miserere na, miserere. Anak niya pala. Ay, naku pa sinasabi. Kanina pa ako sinasabi. Umakyat pa na si Maria sa langit. Sinabi ko ni Sina. Pagising, tulog. Kami nga ni Kasyo wala akong tulog. Hindi pa kami nakakalimutan Kasyo. Ano? Atin lang po ako, gata. Oo, saglit lang. Pagkatapos na ito, saglit. Maupo na dyan, dun sa tabi. Matatapos na. Halika, Lawrence. Sabi? Sino pa? Patay yung selfie yung Sila Kuya Arnold, dandun na sa taas. Patay na nga eh. Gising naman yun. Sila dyan. Tawag ni Ilin ba? Ayun dyan. tao pala. Lawrence. Bilis na lang tinanong. Sana nga namin. Pagdalaman lang mo. Ay, wala ko man kay Edeline. O Mariang mapagdampot. Mababa. O Mariang mapagdampot. O Mariang mapagdampot. Inanin. Divino Pastor, Si mong aming hinanyugon, ang palakasalang Ang dakulang pag-ang rami ako, alang-alang ilang mahal sa sain mong kasakitan, aso si mong makita mahal, ang mahal na pagkagalan Jesus, aking mong tunay, kami sa imong pamibigyan, Jesus, aking mong mahal. tangaling kaming paraan, gawas ng ibang kasalanan sa Sa mo, yang nalaban.
Kami gabos ilikay man sa mga sakit na anak. Sa Diyos na mamahal, Ihagad kami natawan, nin maog mang kagadanan, nasamong mapagsulsulan gabos ming mga kasalan. Sa oras din pagdatong man kansa mo, yang kagadanan, dalawon mo inang mahal, rangahon di pabayaan sa sakit na Pagkakan, itangan lamang, Biyerel ka, tubis-tubisan, ay pagkadikit man, sa salang gikan tiyagan, minsan sa simong panginoon. ang samuyang kalambagan, Napon ka, may magdadala, ay kon mong ipag-iba. Ngani kaming guminhawa sa langit, sa Santa Gloria. O mga kakristyanuhan, ulithi, nanyogon yan. Pag-isip ka ng mag-ulaw, pot mo di mapahugdan sa gibong, di katanosan. Talikodan mong totoo ang honra, digdi sa mundo. Umarang Kristo Kristo, tanganing di ka mabuyo, sugot nin mga demonyo. Naan mga taong anan binasa, lapagagalan, sire naman ang akin man. Ulawan tirak yaman gabosal, nang matutunaw, kaya simong inaasala mong labi-labi pa. Magsulsol magpenitensya, buot mo magurasak ng tawad, simong ano tadi ka manday nga di mo,
kinatakigan kon ini. O tawo na natuturog sa kasa lanananan. Bukawin si mong buo, isipon mo ning matanos, Samon dong pagkatapos ang naipagsulsulan mo, Herakman sino dahil masalang ang totoo. Pirit kadatngan mo sakit do man sa impyerno. Ang puso man asin buot si mong dulot sa Diyos. Galing aton mong padagos, banlanin mga santos kung anpag sol maigot. Pag humaring may aldaw pa mag-andam, iyong maogma. An aldaw kon dumiklom na, na magsasakit ka, gibobe, rek na. Akon dumatong kaduman sa langit, nakaayonan, duduman ang pakinabang, ninyaman at kaugmahan ning Diyos, nakagurangnan. Jesus kami naghagad man kung sukat mahirakan. naon matapos ang buhay. Sa moya mo napakamtat langit, kamorawayan, aw talugod giraray laos deyo. Tulog simula. Pamiibig sa kamahal-mahalan na pasyon ni Yesu Kristo na sagong paratubos, na iyo ang pinagkatripunan sa dakulang paghirumdum asin paghurok-hurok ng mga kofrade sa iyang kofradya. Sa gabos na oras sa 20 may apat sa aldaw sa agkod sa banggi, huli kan inagihan na sakit na nasabi nin pasyon pinunan sa rasay sa hapon. Sa alas 6 sinapunan ang kordero, sa alas 7 hinugasan ang mga bitis kan sa iyang mga apostoles. Sa alas 8 linalang ang kamahal-mahalan na Santisimo Sakramento. Sa alas 9 pinaghulitan sa iyang mga mahal na tugon. Sa alas 10 namiibi sa iyang amang Diyos. Sa alas 11 pinagkarigonin ang helan sa iyang buot. Sa alas 12 pinagkanuro ni Judas sa mga eskribas. Sa alauna nagtios siya nin tampal sa harong ni Anas. Sa alas 2 pinag-ulog-ulog siya kan mga tampalasan sa Diyos.
Sa alas 3 pinaglibak siyanin mga Hudiyos. Sa alas 4 ipinutak siyanin makatlo ni San Pedro. Sa alas 5 dinara sa paghukuman. Sa alas 6 pinagsumbong sa atubang ni Pilato. Sa alas 7 hinarog siya ni Herodes sa sarong kablas na tawo. Sa alas 8 hinarog siya kay Barabas. Sa alas 9 hinampak siya asin iginapos sa hariging gapo. Sa alas 10 pinagkoronahan siya ning tunok. Sa alas 11 pinagpaasan siya ning mahal na Santa Cruz. Sa alas 12 ipinako siya sa krus na ipinatahaw sa duwang parahabon. Sa alauna pinagtugon kay San Juan sa iyang mahal na ina. Sa alas 2 pinainom nin apdo na may suka. Sa alas 3 iyo si pagkagada na sin paggarod akan mahal na hirog. Sa alas 4 iyo si pagtanggal sa mahal na Santa Cruz. Sa alas 5 iyo man si paglubong sa satong kagurangnan. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, pa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay, inilibing na naog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, pa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao, siya lang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay, nilibing na naog sa kinaroroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na mag-uli umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mag-uli na nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama naming sumasalangit, kasambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao, siya lang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria ang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay, nilibing na naog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na mag-uli umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay ng muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Pamitbi tayong lahat. O kagurangnan kong Diyos, manta ibinalat mo sa muya ang mga tanda ning sa imong santong pasyon.
na iyo ang santong tamong nga ipinagpatos kan si imong santong hawak. Aso ibaba ka ni Joseph pati ni Nicodemo sa mahal na Santa Cruz. Itugot mo lugod ka sa muya o mahihira ko na sa mong kagurangnan. Alang-alang na lamang kan sa imong pagkagadan asin paglubong, na makaiba man lugod kami kan sa imong pagkabuhay, asin pagsakat sa kamurawayan na pinaghahalian kan Diyos Ama, nakasaro kan Diyos Espiritu Santo, Diyos na daing katapusan, sagkod no arin paman, magkagurang man out pa. O malinigon na Maria, dai mo lugod ikugot tan si isay paman na Kristiyanos, pabuhay asin magadan sa kasalan na mortal. Alang-alang na lamang kan malinigon mong pangidan na naikamayon aulakan kan kasalan na orihinal. Asin linigon mo man ang sakuyang puso asin hawak, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo, out pa. Ay, salamat sa Diyos.